Hello, ladies and gentlemen. This is another episode of English Chitchat. ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอ Hey there. Hello, everyone. Great to see you. Another week, another English chit-chat. And as you can see, my energy level is about minus 2%. But I'm here. So, hello. สวัสดีค่ะคุณบิวคุณบิวจ้าใช่ไหมคะคุณ Aries Good evening from Malaysia Hi คุณเปียกมาลัยสวัสดีค่ะ Okay, for every episode of English Chit Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully, it can help inspire you to get over your fear as well, and to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Hi. Okay. คุณปวีนาสวัสดีค่ะ Hello คุณ Sweetie คุณนิชา Hi คุณ Kudo ชินจูกุ Ooh, are you Japanese? คุณทาวีโซright สบายดี from Laos right สบายดี Hi คุณอุไมคุณลือชาคุณ I don't even know how to say this Kemarushi right is it a Thai name or is it English name คุณ Poppy สวัสดีค่ะคุณกฤษสวัสดีค่ะ good fact today is 22nd of the second month of 2022. It's an auspicious day. It's a lucky day, right? Or not? I don't know. Let's hope it's a lucky day. Hello. พี่เอกสวัสดีค่ะคุณสิริลัดดา Hello. คุณนัทชา All right. Today is, you probably already know, but I'm gonna say it again anyway. It's a Q&A week. Yay! I mean, every live, we do a live weekly, right? And most of the time, there's gonna be some questions while we're talking and discussing about a topic. So we usually have once a month, have a Q&A where you and me, you can ask whatever you want to know, and I will try my best to answer as many questions as possible. And once again, we're going to do a Q&A today. Do you have a question? But before that, I want to ask you first. ขอถามก่อนชิง I want to ask you first. So this is more like a warm up question เหมือนเป็นการ warm up ให้ทุกคนแบบใช้ภาษาไทยทั้งวันหรือใช้ภาษาอื่นทั้งวัน Let's warm up a little bit, yeah. So first thing, let's talk about your answers. My question for you today is, what are you looking forward to the most? Look forward to แปลว่าอะไรคะ Look forward to means something that is going to happen in the future, and you really wait and you are excited, you are happy that it's gonna happen in the future เนาะอะไรที่เราตั้งตารอเลยรอให้มันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ What are you looking forward to the most? Maybe next week, next month, tomorrow, next 2 or 3 months, or what are you looking forward to the most? Getting salary, vacation, seeing your loved ones, hanging out with friends. What are you looking forward to the most? มาแล้ว Long holiday. Are there going to be a long holiday soon?
Not yet, right? Not yet. Starting a new job. Are you starting a new job soon? Wow. I'm looking forward. I'm looking forward to me too to coming back home to my bed. Oh, so you're not home yet? Now? Okay, I plan to see me next, but you can see me almost every week or almost every day. Looking forward to going back to school. Oh, yes. Are you still studying online, you guys? Marriage. Tan, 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 tan. Are you getting married soon? Or is it like something that you visualize in the future? If you're getting married soon, congratulations. Saying healthy. Oh, but now you're saying healthy already? Is it right? Parcel. Oh, a package from UK. Ooh, you order something? Some vacation. Okay, that's for sure. Marry with... Is this a proposal? Okay. Marry with me? Aww. Where's the ring? Looking forward to meet my future boyfriend. อ๋อเรายังไม่จบกับ vibe Valentine เนอะ Future boyfriend. Okay. Strategic planning. Okay. Salary. Okay. Seeing you next week. Oh, but we have to see each other this week first. You already look forward to next week already. Okay. Everly is here. Everly said to be able to vote again for the new president. Oh, okay. So election is coming up in the Philippines, right? Ooh, Bruno Mars concert, right? Is it world tour? New project. Being a billionaire. Okay. Me too. Bachelor degree, like graduation ceremony, right? The end of COVID-19. Agree 100%. New government. Okay. Talking to the family on a trip. So you're looking forward to going on a trip, right? The wedding day. Are you getting married? Why is everyone getting married? Why? But congratulations to everyone. I'm going to my Facebook feed right now, and it's all wedding ceremonies and pre-weddings photos and or otherwise like kids of my friends and what am I doing here? Okay. All right. Travel abroad. ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ Winning a lottery. โอ้งวดหน้ารวยแน่นอนค่ะพรุ่งนี้รวยค่ะ All right. Now it's time. Let's talk. It's been like 8 minutes already. So please send in your questions นะคะส่งคำถามมาได้เลยสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน Let's talk. So I will try my best to answer as many questions as possible. Once again, in every Q&A, there's always a lot of questions coming in. So I apologize in advance if I might not be able to go through every question, but I will try my best to answer. And yeah, we're going to answer on the basis of first come, first serve นะเพราะฉะนั้นก็ใครส่งคำถามมาก่อนเดี๋ยวเราก็จะพยายามค่อยๆตอบให้ก่อน And this is a challenge for me, but I will try my best to make my answer brief. And if there's something that I have already answered or I have already made videos about ถ้ามีคำถามไหนที่จริงๆเราทำเป็นคอนเทนต์ไว้อยู่แล้วทุกคนสามารถไปดูได้เดี๋ยวเราจะชี้เป้าให้ชี้เป้าให้นะคะว่าจะไปดูหาคำตอบได้จากที่ไหนนะคะโอเคHow long did you do online? So how long have I been doing online teaching and online business, right? You mean like a business? I think I've been teaching for about
9 years now, for about 9 years now, and specifically online teaching, I would say like 6 years. Yeah, it's been around that. But the business itself, or actually building a system, online solutions for people to learn like systematically, I think it would take up about like 3 years. Yeah. It's been about 3 years. Yeah, 3 years. Do I play a video games? That's a very interesting question. I'm a loser. So whenever I play any game, I always lose, and I was just I'm the kind of person that I try, or I'm the type of person that I don't want to do anything half-assed. Sorry, that's a bad word, but I don't want to do anything like going in the middle and not, all in. So when I decide to do something, I want to go all in, like 100%, 200%. So I was really selective about the kind of hobbies. So video games is not something that I personally enjoy that much. Yeah, I enjoy watching movies, reading books, drinking coffee or something like that. Yeah, taking pictures, but not video games yet. Not yet. Maybe one day. Wow, love this question, พี่เอกตื่นเต้นมากตื่นเต้น Can you recommend 3 books for 2022? Not just 2022. I always go for the same books. The books is upstairs. What I don't have. Okay, let me just let me think. Something that I keep recommending the same book over and over because I'm really slow in reading, but and there's not that many books that I like finish, but number 1 is probably something that really is truly life-changing for me, and I keep recommending it to all of my friends. Is Daring Greatly by Brené Brown. It's actually talking about vulnerability, about living life wholeheartedly, about courage to live, to lead, to love, all these things. So Daring Greatly is right now number 1. If you haven't read this, I'm not sure, but it's still my favorite book of all time is Mindset by Carol Dweck. So this is book number 2. I don't know if it's 2022, but it's something that I always recommend to literally everybody who wants to have growth and to change their way of doing things in a more growth oriented, or change their mindset about doing things and live a happier life. I think Mindset is definitely one of the books that literally changed my life. Last but not least, again, the book is called Think Again by Adam Grant. It's a book about how you can always question your own thinking and rethink, and how you can think more systematically, strategically, and it really affects the way that you interact with people, that you work, that you pursue your goals or something like that. So I think that is 3 books for me. Daring Greatly by Brené Brown, Mindset by Carol Dweck, and Think Again by Adam Grant. Actually, there's another one called Thinking Fast and Slow, but I haven't finished it yet. What? Sorry. Let me show you. Then I just have to do 5 books and Atomic Habits, of course, and also Thinking Fast and Slow is also another book that I enjoy, but it's very knowledge intensive. มันเป็นหนังสือที่แบบแน่นๆมากๆเลยค่ะ Yeah, so it's quite intense, but very well worth reading. Yeah. Okay, great question. Thank you so much, ค่ะพี่เอก
all right how to read books without feeling tired like textbook right if it's textbook something that you have to read I try to break it down and try not to comparing between rereading reading and highlighting may help to a certain degree ถ้าสมมติว่าเราอ่านหนังสือเรียนเนาะแล้วอ่านหนังสือเยอะๆเราใช้วิธีแบบอ่านแล้วก็อ่านซ้ำแล้วก็อ่านซ้ำแล้วก็อ่านซ้ำแล้วก็ไฮไลท์แล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบ it's not going into your brain and you feel like you got lost in between have you ever read something and be like นั่งจ้องเนี้ยมา2 ชั่วโมงแล้วยังดูพารากราฟเดิมอยู่เลย it always happened to me like that I always get distracted so what really helps me is I will scan through and I will try to move to doing something else to kind of like digest the things that I have just read yeah not trying to remember it but more like trying to take whatever I have learned into another activityเนาะคือเหมือนต้องเอาไอสิ่งที่เพิ่งอ่านมาย่อยในรูปแบบอื่นไม่ใช่แค่แบบอ่านซ้ำหรือว่าไฮไลท์เฉยๆ for example I can make a notes out of it or I draw or I actually make a bullet points or the most effective way for me to really learn something is not by just reading alone but read something I will be reading something and I will try to summarize or share it or paraphrase it and teach my friends yeah so I'm usually that student who is not that smart but I always ask my friends if they want me to teach them or tutor them and I will read in advance เราคืออ่านไปก่อน yeah I will read in advance and then I'll ask them to do a study group or something and then I will just say everything and explain everything that I have already read and that way I remember and learn so much better so yeah teach somebody else I hope that answered your question. How to think quickly in English while you're speaking. It's a matter of repetition and skills development. Yeah, it comes with the more you repeat the doing, the faster your brain pick it up. Yeah. So if you rarely think in English and speak out, then it'sสีเนาะสนิมมันก็จะขึ้นนิดนึงมันก็จะใช้เวลากว่าจะแบบอยู่ตรงไหนหาอยู่ but if you use it very often again and again and again through repetition then it's gonna be easier to get it out so my advice and actually we have a lot of advice on this but my number one advice right now that I can give you is to find opportunities or make your own opportunities to use it not for the performance not for talking with someone you don't need to have someone in front of you to use it you use it because you want to rehearse you want to tell the brain signal the brain that I want to think faster in English that's why I'm taking it out so increase the output เนาะก็คือถ้าทำไงให้มันแบบเร็วกว่านี้คล่องกว่านี้ก็คือมันต้องดึงออกมาบ่อยๆถ้าเกิดสมมุติเราเอาเข้าไปบ่อยๆอย่างเดียวก็คือสมมติว่าฟังภาษาอังกฤษทุกวันเลยต้องเก่งแน่เลยin listening maybe in gaining new vocabulary maybe but if you need to be more equipped or to be on your feet while you're talking then you need to have a lot of practice in bringing the things in here out as an output again and again and again so yeah that would be my advice what is this okay sorry ท่านน่าเกลียดมาก all right next I've never taken TOEIC exam before to be honest with you I'm super honest with you but I've never taken any TOEIC exam before so I don't really know I've taken IELTS exam and TOEFL exam but not TOEIC yet so it's probably not the best person that you would come to for a TOEIC exam advice but I have a little bit of tips that could be applied to any examination that you are going to take
Number one, this is going to take more time, but of course you need to gain the skills that you need in order to complete that challenge. So you need the English skills มันก็คือการเรียนภาษาอังกฤษเนาะ but number two, which is going to help directly with the examination, is to do a lot of mock exams คืออะไรคะ mock exam ก็คือแบบข้อสอบเขาเรียกอะไรข้อสอบ one second ข้อสอบฝึกข้อสอบI don't even know what's called in Thai, but you know, if your test is this year and you buy books, right, and there's a practice exam, practice exam. So you will have like the samples of the questions. You would know the outline. That would help you so that when you get into that examination room, you wouldn't be like unprepared, or you wouldn't be like, what kind of question is this? How do I do this question? So you know the format before getting into the exam room. But of course, it also comes down to the skills that you need to gain. So you probably have to go through a series of questions to see what kind of skills is needed and keep building from there. Yeah. Wow. And you came to me for productivity advice. Okay. How to manage time if you have many things to do but need more rest also? When I clicked this question, I didn't realize that I have to arrange the answer in my head first. Let me think. I still think that there's a lot that I can do better to better manage my time. I actually just watched this video today, which is super cool. The video is called Why You Are So Bad at Managing. มองเห็นไหมเนี่ย Probably not. Why are you so, can you see? Why You're So Bad at Managing Your Time. It's from Matt Diavella. You probably can't see this, but it's pretty cool. The thing is that rest is always a part of productivity. So I've come to learn that rest is super essential for me to be productive. So consider that as a part of your time management strategy of how can I insert, or how can I, balance the time between rest, because energy level, it's not like, if we think about ourselves as a character in the game, right? And then after you're doing a lot of chores, a lot of tasks, and your battery runs out as well, and you need a lot of rest. And by rest, I don't just mean sleep, but it means maybe social interaction, maybe eating good food, maybe taking your mind of the things that you're stressed about as well. So it could be in any form, right? I would say something that literally changed. Everybody said that in this video also said that you have 24 hours. Like everybody has 24 hours, but we don't have the same 24 hours. We don't have the same 24 hours. Some people need to do a lot more of this. Some people need less of that, all these things. So it's different from one person to another. But one thing that really helps me a lot, and I don't know about you and your situation and context, but for me, there are a lot of times that I just sit like I'm doing the work and stressing about the work that I have to do, that I have a million things to do. I don't know if I can share with you my to-do list for today. This is my to-do list for today. Can you see this? Probably not. Yeah. But my to-do list today is about like 16 out of 5. 16 things I've done today. And I feel like there are a lot of times that I just sit here on this table stressing about, I have so many things to do, but not actually getting the things done. So there will be many times that I feel like I need to do something, but I wasn't focused enough, or I wasn't concentrating in getting the things done, and
I just keep stressing about, I have to do a lot of things, but then I was just getting distracted doing this and that. So one of the most important thing for me in managing my productivity and time management is actually to really be present in getting the things in front of me and giving myself 100% instead of worrying about the things, the next thing that I need to do, worrying about the next thing that I need to do. So what's right in front of me, I stay here 100%. I mean, I should stay here 100%. I haven't done that yet, but I'm learning to do more of that, so that I don't waste another hours and hours just worrying about the things that I have to do and like, I don't get any rest at all, because that would in turn actually ruin the time management even more, right? Does it make sense? I don't know. Hello, watching from Korea. Ooh, 안녕하세요. 사랑해요. รู้แค่นี้ Hi. ออกเสียงคำว่า live ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ live มันจะเป็นเสียงออกยาวๆนิดนึงเนาะ มันจะไม่ live มันจะเป็น live we're going live Facebook live YouTube live something like that live สดแต่ถ้าพูดควบกับภาษาไทยมันอาจจะสั้นลงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน but I usually say live. Do I have a pet? Interesting question. I don't have a pet because I know that I wouldn't be great at taking care of them. That's why. Yeah, I'm bad at that. So I don't have a pet. What are the differences between business English and normal or conversational English, right? Is it about vocabulary and tenses that we use? It's about the purpose. Yeah, it's about the purpose. It's about the way that you communicate. So it's not just one element or two. It's the whole process and the whole purpose of saying. Business English, the purpose and the main usage of that is in order to achieve certain business goals, in order to talk and get a task done professionally, in order to get your message across, to impress, to persuade, to convince, to sell. So the purpose is slightly different, right? But while normal, I don't know what it means by normal, but if it's conversational English means you use it for conversation, right? You use it for getting the message across, talking so that another people can understand you, you can understand another person, and you can go travel, you can get to know each other. It depends, right? So I would say it's not just the one thing. Of course, vocabularies, there's going to be overlapping. There's going to be a lot of overlapping. But if you ask me what's the difference, I think the main difference would be the purpose and the way you communicate. จุดประสงค์มันเพื่ออะไร ถ้าเป็น business English จุดประสงค์มันก็คือการที่เราต้องการเพื่อให้เราทำเป็นงานใช่ไหมคะแต่ conversational English มันคือการอาจจะเป็นการทำความรู้จักกันอาจจะเป็นการท่องเที่ยวอาจจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์มันจะมี area ที่มัน overlap กันอย่าง tense เนี่ยมันไม่ได้มีว่า tense นี้ใช้เฉพาะ business English tense นี้ใช้เฉพาะconversational English มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นก็มีความ overlap กันแต่ถ้าถามว่าต่างกันยังไง I think the purpose and the way that we do it business English เราก็อาจจะมี casual บ้างแล้วก็อาจจะต้อง professional มากยิ่งขึ้นหน่อยนะคะ it depends on the purpose เนาะขึ้นอยู่กับ purpose นะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่า business English จะต้องดูแบบformal หมดก็ไม่จำเป็นเสมอไป business English บางอันก็ casual ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ would like to go Harry Harry Potter is in the I would love to go but I don't know how I don't know how I don't remember when was the last time I went to the cinema interesting Ooh คุณอุษา you're so lovely Favorite drink menu? I would say Americano with no syrup. That's
I don't know if it's favorite drink, but it's my go-to drink. Yeah, it's my go-to drink. So whenever I go to coffee shop, I usually just order Americano. ไม่หวานค่ะ Americano ไม่หวานค่ะ That's my go-to drink. Interesting question. I think last time we talked about this as well. If we rely on motivation and inspiration to do things, for me especially, James Clear from the book Atomic Habits โชว์เลย จะได้ไม่ได้พูดเองนะครับ James Clear the author he said that motivation is often overvalued เนาะ motivation เนี่ยบางครั้งมันถูกให้ความสำคัญหรือให้ค่ามากจนเกินไปนะ environment or system often matters more เนาะส่วนใหญ่แล้วกระบวนการในการทำอะไรบางอย่างหรือsystem ระบบสิ่งเล็กๆที่เราทำทุกวันหรือสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่อันนั้นมักจะสำคัญกว่านะคะ It often matters more เนาะเพราะฉะนั้น if I were to do something based on my motivation I will never ever get anything done seriously because I feel like there's only a few days in a month that I feel like energetic and motivated I would say but I try my best to build the system something that kind of makes me automatically do it without needing to have passion or motivation. I don't know if it's called discipline, but if I were to rely on motivation alone, I wouldn't be able to get anything done. And I'm pretty sure that a lot of people that have done something successfully, they said, if they were to rely on motivation, it would be limited and unpredictable. มันคาดเดาไม่ได้เลยเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะถูก motivate ไหมเราอาจจะมีเรื่องอะไรเข้ามาแล้วเราทำไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำแล้วก็ได้ but if you were to rely on a system เนาะการสร้าง system อะไรบางอย่างหรือว่าอาจจะเป็นการลงมือทำซ้ำๆเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆที่มันไม่ได้ต้องลงแบบพุ่งแต่ว่า practical จริงๆ that you can do consistently that is more reliable in the long run. Yeah. I don't know if that makes sense. Am I making sense today? Interesting question. Have you ever done MBTI and what type of a person, what kind of a person you are? And I did, I think last year, maybe? Or last year or 2 years ago, I did MBTI and the result was INFJ. Yes, it's a I don't know, they said it's a less than 1% of the people, I think. But I don't know. Anybody who's INFJ here, because my closest friends, my best friends, 2 of them are INFJs as well. So we are the INFJ squad. And the thing is, whenever I encounter content about INFJ, there's there's always a lot of comments saying like, I'm INFJ. So I wasn't sure anymore. Is it really less than 1% of the population? Because it seems like a lot of people is INFJ. But I like to think that people can change. I can change. Anybody can change. So I feel like, but it was so accurate. It was so like, ยิ่งกว่าดูดวงอีก yeah so it was really mind-blowing to me but I like to think that people can change evolve grow so I try not to let this limit myself just to understand myself better in the current position and condition that I'm in right now I think like this I behave like this but maybe in the next 2 or 3 years I might change and I want to grow as a person so I'm trying not to get too stuck into like I'm not going to do this because it doesn't belong to what INFJ says that I should do because it doesn't wait let me rephrase everything because it doesn't suit INFJ that's better yeah
ว้าวคำถามเยอะมากเลย How to set goal for anything กัปตัน is here okay goals set goals for anything set action plan I would say I'm more focused on the action plan so I will be like they said once again James Clear says once again that winners and losers have the same goal yeah winners and losers have the same goal so in any sports game if you think about it both of the teams are competing against one another is always having the same goal as to win the game right so the goals you do not rise to the level of your goals you fall to the level of your system เป็นไงถึงกระท่องได้เลย so this is what the author of this book said so I try not to be too obsessed with goal setting I set goals I did set goals but I don't always like am I going to get there am I going to get there am I going to get there and I was more concerned I'm not more concerned but more focused on the action plans or the things that I do every single day to take a step closer towards that goal that I set so I will be setting something very usually quite I try to make it quite flexible yeah I'll be like I want this and then I will just leave it there and I will try to think about what do I have to do monthly action first so I will keep breaking things down so I will think about the year first and then quarterly and then monthly and then weekly and then daily yeah but do I always stick to that nah I will be life gets in the way so there's always like okay I'm gonna do this and this and this I think one of the most important thing that I realize in my life is to have that person or group of people to always help you reflect I think that's super important sometimes we feel like I'm goal oriented I'm gonna go here but what's really helps me in my life is to have someone and that someone is my mom and my great good friends to always like say sometimes we do there's like a quadrant right and then we do the important and urgent thing right and the important thing and the urgent thing and the not important and not urgent thing right so my mom is kind of that person in my life who also I will be of course so obsessed and put a lot of time in doing important and urgent thing and maybe unimportant and not urgent thing but sometimes we kind of forget things like health things like relationship things like I don't know spiritual healing or something like that the life purpose we get so caught up in day-to-day tasks as well so it's also nice to have that person in your life if any it could be your parents your friends your partner your boyfriend girlfriend would be also nice to keep reminding you of what's really are you really heading towards or you do things every day that really fulfills your life goals yeah does that make sense I feel like I'm not making sense today how to be your boyfriend send your resume and CV to คณะ@ฝรั่งอังกฤษ.com I have no idea speak English okay let me scroll through we have a lot of questions today so I'll try to make sure to go through as many questions as possible Hi พี่คณะ Hi คุณกันวราใช่ไหมคะ Can you share how to the technique to memorize the words and I have a problem when I have to speak English with my foreigner friends it feels like you're speechless okay what can you do
I think we answer this, so it's speaking skills, right? It's the speaking skills. So it's not just memorizing words. So the whole language system. Actually, I really recommend you watch 5 สิ่งที่ต้องทำทุกวันให้เก่งภาษาอย่างรวดเร็ว วิดีโอนั้นจะตอบทุกอย่างเนี่ย on YouTube we have that video, and we also have the videos called 5 วิธีถ้าแอดมินอยู่ฝากส่งลิงก์นิดนึงนะคะจำคำศัพท์ให้ติดหัวไปตลอด or something like that. I think that's the name of the video. But the thing is that if you keep taking in new information, the good thing is that you get to speak with your foreigner friends. You get to have the stages, the opportunity to use this. So that's good already. Yeah. So you have to, there needs to be a balance between input and output. Yeah. The balance between taking in new information, listening to something, reading something new, watching movies, watching videos, watching YouTube, getting new words, right? But you're not going to remember that word that you have collected in your brain unless you take it out and use it right away. No, เราจะจำมันไม่ได้ถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาเข้ามาแล้วมันก็จะอยู่ในนี้แหละแต่ว่าเราจะหามันไม่เจอแล้วมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบอยู่ตรงไหนจำมาแล้วจำไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นthere's another video that I think you would like. It's called นึกคำไม่ออกวิดีโอชื่อแก้อาการนึกคำไม่ออกให้หายขาด or something like that on the YouTube channel. So literally it's just you taking in new information and you need to draw it out and use it right away in no matter what format, no matter it doesn't have to be beautiful, it doesn't have to be grammatically 100% grammatically correct. You just have to use it, take it out. Yeah, so that would be my answer. But I really recommend you check those videos. Another thing is that it takes time. It takes time. During the first, I think a lot of people have been asking this. มีหลายคนถามว่าทำยังไงให้พูดให้คล่องทำยังไงให้พูดให้คล่องคือช่วงแรกๆอะค่ะ you will go through a stage of frustration first and that happens to almost everyone who's starting to learn English เนาะช่วงแรกๆมันจะมีช่วงที่เราแบบพูดแล้วก็นึกไม่ออกมาสักทีand it's gonna take quite some time but the duration or the amount of time is not as important as the number of times you did it เนาะเพราะฉะนั้นพยายามเน้นที่ความถี่ของการได้พูดได้ใช้ไม่ต้องมีคนอยู่ด้วยก็ได้พูดกับตัวเองคนเดียวก็ได้อัดเสียงก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้เราได้เหมือนเป็นการฝึกดึงออกมาบ่อยๆเหมือนเรามีลิ้นชักอันนึงอ่ะแล้วเราก็เหมือนฝึกดึงมันออกมาดูมีอะไรแล้วก็หยิบของอันนั้นมาดูทีแล้วก็เอาไปใส่ใหม่แล้วก็ดึงใหม่เนี่ยค่ะเพื่อให้เหมือนกับลิ้นชักนั้นมันจัดระบบระเบียบตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นในการใช้ครั้งต่อไป Does it make sense? So that's I think that would be my suggestion. I hope it helps. What do you think about counting calories every day for weight management เพื่อแบบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ Is it hard to do? It's impossible. For me, to be honest with you, I've never really count any calories in my life, and I know it was impossible for me to do, so I stopped doing that. But I started just last year. I started to be more selective about the things that I eat because I'm at the age where I need to concern about my health well-being, my physical well-being now. So it wasn't possible for me and it wasn't practical for me to keep counting calories either. So I just found other ways to do it and just, I try to eat. I think a lot of people know what eating healthy is, but in reality, we just can't do that. I just listened to a podcast where James Clear said, a number ceases to be a good measure when it becomes a target. Yeah. If we keep obsessing about the numbers all the time instead of focusing on the process or the system of getting things done in a right way, sometimes we lose track. เนาะบางทีมันเหมือนแบบอุ๊ยตัวเลขเท่าไหร่อะไรยังไงแล้ว it just
number one, it just didn't work for me, and we focused too much on the number rather than doing the things to get to make the whole purpose. We missed out the whole purpose of the whole thing, right? Does it make sense? Am I making sense today? You guys, I don't know if I make sense, but you know what I mean. So it didn't work for me. It was really impractical for me. So I stopped counting calories and start to be more selective myself. Can and can't. Can and can't. If it's in British English, it's probably can and can't, I think. Can't. Yeah, I usually say can and can't. Yeah. But yes, I had a lot of it's tricky. It's tricky to really try to get that. And sometimes if I really want to make sure they understand me, I will say cannot. Yeah, I can't or I cannot. Or if I wasn't sure, then I ask them can or cannot. Yeah, and they will clarify it to me. How to pronounce R like a native speaker แล้วมีวิดีโอนั้นบน YouTube เลยแบบสอนละเอียดมาก I think it will be even more informative than what I will give now. So you can go to YouTube channels, and then there's this video right here. นี่อันนี้ yeah วิธีออกเสียง R and L ให้ชัดเป๊ะ yeah so you can check this video out on หรือมันชื่อวิดีโออะไรอ่ะ on YouTube ฝึกออกเสียง R และ L ให้ฝรั่งฟังเข้าใจ yeah I think that's the video so you can find that on ฝรั่งอังมอ channels. Okay, I'm thinking Everly's asked, can you share any English expressions or idioms you like or often use? That's really interesting. Never really thought about it. So far, so good. I think that's something that I could think of right now. I use so far, so good a lot. I will be teaching something and probably I would use does that make any sense? Because I feel like I keep confusing everyone. Does that make any sense is probably one of the most repeated English expressions I use nowadays because I don't know if you understand what ถ้าเกิดพูดว่า do you understand มันแปลกๆอ่ะIt doesn't sound right? In Thai, if you translate เข้าใจไหม it's okay. But if it's do you understand? It's not that nice to say in English. So we usually say does it make sense? So I use that a lot. And idioms, I would say so far so good. So far so good. I use so far so good? Yeah, so far so good. Why? Because I will be speaking for a long, for a lecture or for like explanation, and then I need to stop in a little bit and kind of like pause in a little while and just ask them like, is everything okay? Are you still with me? So far so good is kind of like my go-to expressions for that. I hope I answer your questions. Wow, คุณวรเมธ if you had unlimited time and money before I click to answer this one I haven't thought through yet but unlimited time and money where would you go? Where would I go? I wouldn't go anywhere. I'm really happy right here but maybe I really want to go and study or do some volunteer work and maybe go into places that I can do a lot of like charitable volunteer working for a great great cause without having to worry about making a living. So I might just go into
I haven't thought through. But one thing that is on my bucket list right now is to go and not study in a formal course or not taking any master or PhD, but to go into a place, maybe Finland, maybe in Nordic or Nordic countries or Scandinavian countries, and really just see how people live there, and especially the education system over there. So I really wish to have that opportunity to be immersed in a culture where people are happy and they're thriving in life, and not to say that I'm not happy. I'm happy here as well, but I would love to have opportunities to go abroad and see how things are done, especially in terms of education. Yeah, in Finland, in Norway, in other countries. Yeah. Does that answer your questions? And also doing something like a volunteer work or something to really contribute to the society. Ooh. สวัสดีค่ะ Oh yes, today they are calling it palindrome day, right? What does it mean? And anyone knows? I have no idea what it is, but it sounds like a cool day. I watched on TikTok the other day. They said that today is a very special day because it's 22nd of the second month and it's Tuesday of 2022. What's special though? อย่าลบไลน์นะคะเดี๋ยวกลับมาดูต่อมาได้เลยค่ะไม่ลบค่ะ ant ค่ะ ant เนาะเหมือนคล้ายๆคำว่ามดเลยอะคล้ายๆอันนั้นเลย antนี่ใช่เลย thank you so much my lovely admin 4 สเต็ปง่ายๆจำศัพท์ให้ติดหัวไปตลอดการสำหรับใครที่แบบว่าอยากที่จะจำคำศัพท์เนาะจำคำศัพท์ได้ดีมากยิ่งขึ้นตรงนี้มันก็จะมีแบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆ something like that Atomic Habits original means in English or Thai version. I read books in English, so I think it depends which one you find more. It's easier for you to digest, for you to understand. So I think it depends what you like. I don't know why, but when I watch Mr. Beast, it's a YouTuber, right? Or American YouTuber. There are times when I get confused about what they mean, right? That's because but this is a great way to learn English. And I can assure you that this is how I learn English as well. For me, I started to learn American English because I was so addicted to watching YouTube videos and I was addicted to a YouTuber. ไม่ได้ดูมีสาระเลย Yeah, so I got really addicted to that. That's how I don't understand a lot of things. Most of the things I don't understand, but I keep watching it even though I don't understand 100%. And that's a good sign. When you don't understand everything 100%, that's a good sign because you're learning a lot. That's when your skills development and the calibration in the brain start working really hard because you will try to connect the dots. You will try to figure out what that means. You will try to search what it means. So I really recommend that while you're watching your YouTube videos and you don't understand, you can pick up maybe not everything. Let's say you understand 50%. And the rest of the 50% that you don't understand, let's say there's some phrases, expression, idioms, or words that you don't understand, you just take it and then Google it. Yeah, Google it right then. What does it mean? Or that words and then meaning. เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า meaning ไปใน Google นั่นแหละค่ะ And then try to understand from that context. เนาะให้เราจำจาก situation เพราะเราจะจำได้ว่าวิดีโอนั้นหรือเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่เราพูดอยู่เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรการที่เราเรียนจากคอนเท็กซ์เนี่ยเราจะจำได้ดีที่สุดมากกว่าการเรียนแบบ
10ประโยคในการคือมันก็ช่วยได้แต่ว่าเราจะจำไม่ค่อยได้แต่ถ้าเกิดมันมีเรื่องราวมันมีแพ็กเกจว่าอันนี้เราจำมาจากวิดีโอของคนนี้ที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ we're more likely to remember it so it's good that we get confused the next step is to take something that we are not sure about that we don't know and then learn something from it yeah maybe one word one video 2 words for a video that you watch that means you're making a lot of progress but if you understand literally everything probably not going to learn too much from it right yeah My name is Kana. How's it going? It's going great. And it's great to have you. What's my favorite accent? I think every accent is beautiful. So I don't really have any favorite accent. But for me, I practice not because I intentionally choose to practice American accent, but mainly because I was addicted. I was addicted to a YouTuber, and that YouTuber happens to be American. That's why. And that YouTuber collaborates with other American YouTubers. So that's where I start to develop my American accent from shadowing or from repeating, imitating what that YouTuber said. And that's how I learned. So that's how I didn't intentionally want it to like, I'm going to speak like an American. It just happened that way. So I don't have any favorite accent. I think every accent is beautiful, including Thai accent. Okay, so the palindrome is okay. I'm so dumb for not knowing this. Okay, so it's 22, 02, and then 20, and then 22. I didn't know this. See, I didn't even know this word. I didn't know palindrome means you can read it forward and backward. I didn't even know this. Thank you for educating me. Okay. You guys are awesome. โอ้เป็นบทสนทนาที่ไม่ธรรมดาเลยมันออกได้หลายแบบค่ะคำนี้เนาะ important ก็ได้หรือ important I usually say important I'm not sure if it's American thing could be some Americans say they don't say they just silent the T sound and for example certain for example this word certain no I don't say certain I say certain oh is there anything else button is there anything else that the T is silenced it's not silenced but it's like the T sound is a little bit kind of like it's lower it's softer เหมือนมันคล้ายๆมันจะหายไปเนาะเหมือนมันคล้ายๆมันจะหายไปเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยพอตกลงมันออกยังไงกันแน่เนี่ยหลายครั้งมันจะมีที่ภาษาอังกฤษเนี่ยมันแล้วแต่ว่าคนเอาไปพูดเหมือนบางทีเราก็พูดบางคนก็พูดโรงเรียนบางคนก็พูดโรงเรียนบางคนก็พูดปลาบางคนก็พูดปลาไปจับปลากินปลากับกินปลา something like that so there's a variation in how people use it and some of the times they don't have like a set of rules to really fix that it has to be this way only so I usually say important language learning is important it sounds right to my mouth more important it's okay too but sometimes when I say things quickly I tend to like mute some sound so it becomes important nothing is certain love is uncertain something like that so yeah
anything else yeah I think that's how it is important is could be British but also some Americans say importance as well so I don't know if there's a definite like a clear line between what works and what doesn't work just know that both works yeah both works and what sounds right to your mouth when you say it I feel like sometimes when we are really like concerned or worried whether or not I have to speak only British English or I have to speak only American English it gets us stressed for no reason so a lot of times I still write a lot of things in British English or use a lot of or for example I say library not library I think or organization I say organization instead of organization something like that so yeah there are a lot of things that are still mixed up for me as well so think of language as a way to communicate as a communication tool rather than something that it's a set of rules that it needs to be check in order to perfectly score 100% but yeah something that if you can communicate if you can get your message across that's more than enough unless you want to go for a speech competition or something like that then that might be another story Lopez I miss you okay เรื่องส่วนตัวไปแล้ว number 2 is about so today is about love oh it's a day of love I miss you so much thank you for a great fact about today that's amazing โอ้โหเห็นไหม1 ชั่วโมงตลอดเลย anyway I have a little bit of an announcement today Facebook กับ Line แทบจะแตกนะคะเมื่อวานนี้เราเพิ่งประกาศไปเนาะเป็นข่าวที่ทุกคนก็ตื่นเต้นดีใจรอคอยกันมานะคะก็เลยประกาศกันเลยละกันนะคะจุดนี้ทาน it is here ladies and gentlemen มันมาแล้ว 21 day English transformation รุ่นที่4กลับมาแล้วนะคะสำหรับปีนี้รอไม่ไหวปกติแล้วเราจะเปิดช่วงกลางปีเนาะแต่ว่าทุกคนก็สาปแช่งเราตั้งแต่ปีที่ไม่ใช่เราเล่นทุกคนก็รีเควสต์มาตั้งแต่ปีที่แล้วคือปีที่แล้วก็คือทุกปีมันปิดก่อนกำหนดทุกปีนะคะปิดก่อนกำหนดทุกปีเพราะว่ามันเต็มก่อนทุกปีเนาะแล้วก็มันก็จะมีพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่ไม่ทันคือมันทันวันปิดรับสมัครนะแต่มันไม่ทันเพราะว่าคอร์สมันเต็มไปก่อนทุกปีเลยเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เลยกะว่างั้นเราเคลียร์งานอย่างอื่นเพื่อให้เราสามารถที่จะเปิด21 day เนี่ยได้เร็วหน่อยก็เลยเปิดได้ช่วงเนี่ยไตรมาสแรกเนี่ย in the first quarter so 21 day English transformation is the course that is most requested and is veryเต็มเร็วมากมันเต็มเร็วมากทุกๆปีนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเปิดให้เร็วหน่อยเพื่อที่จะรองรับทุกคนได้มากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่รอมานานแบบหลายเดือนมากๆแล้วจะได้เรียนกันสักทีนะคะก็21 day English transformation เนี่ยนะคะจะเป็นคอร์สที่เป็นคอร์สเดียวที่ของฝรั่งอเมริกานะที่เป็นคอร์สที่เป็น activity based learning นะคะ activity based หมายถึงมันเน้นทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่การเรียนผ่านการแบบการเรียนการสอนแต่เป็นการเรียนผ่านการทำกิจกรรมนะคะแล้วก็จะมี21 day checklist เนาะทุกวันเราวางแผนการเรียนกิจกรรมมาให้ทั้งหมดทุกวันตลอด21วันเนาะเหมาะกับคนที่ต้องการอะไรที่มันแบบ intensive จริงๆคือต้องการแบบความเข้มข้นคือพร้อมฉันจะจัดเวลาต้องได้ภาษาอยากที่จะเห็นผลได้อย่างเร่งรัดเอางี้ดีกว่าพร้อมที่จะลงมือทำเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าใครแบบ let's take it easy ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับไปอันนี้ก็อาจจะยังไม่เหมาะแต่สำหรับใครที่ต้องการที่จะแบบเฮ้ยเราอยากที่จะปรับตัวเองแล้วมี New Year Resolution มีแบบอยากที่จะลงมือทำฟังพูดอ่านเขียนในทุกๆวันแล้วต้องการให้แบบหลังจาก21วันแล้วมันเห็นผลได้ว่าเฮ้ยฉันมีความคล่องในการใช้ภาษามากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการฟังการพูดเนี่ยนะคะอันนี้จะเป็นคอร์สที่เหมาะเนาะเพราะว่ามันจะเป็นเน้นการลงมือทำ
interactive แล้วก็ activity based นะคะ21 day เนี่ยเราก็จะมี checklist มีการบ้านให้ทำในทุกๆวันเนาะแล้วก็มีการพูดคุยกันผ่าน Line group daily conversation เนาะก็คือเป็นมี topic ทุกคนก็จะได้พิมพ์เนี่ยพิมพ์ลองเหมือนมีเพื่อนฝรั่งเนาะหลายๆคนนะคะแล้วก็มี lecture นะคะมี10 live lessons นะคะเราก็จะเรียนผ่านไลฟ์แบบนี้เราก็จะมีให้แบบว่าโต้ตอบกันนะคะเป็นหลาย topic ส่วนใหญ่จะเป็น topic ที่ค่อนข้างเหมาะกับคนที่พอได้ในระดับหนึ่งแล้วพอพูดได้แล้วแต่อยากที่จะอธิบายเล่าเม้ามอยหอยสังแบบคืออยากพูดแบบเจอเพื่อนฝรั่งแล้วโอ้ยความคิดความรู้สึกเล่าเรื่องตัวเองเล่าประสบการณ์เล่าอะไรอย่างเงี้ยได้คือไม่ใช่แค่แบบ how are you today thank you very much oh great happy to see you อะไรเงี้ยคือไม่ใช่แค่นั้นแต่แบบพูดได้แบบยาวๆได้คล่องมากยิ่งขึ้นฟังได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ talk about yourself talk about your likes dislikes talk about jobs your goals describe people things places explain or give your reasoning express your feelings give your opinion talk about your experience or tell your story or summarize and reflect on experience ก็จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างแบบว่าลงลึกกว่านะคะลึกกว่าแค่แบบแนะนำตัวขอบคุณไปเที่ยวจองแลอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วคืออันนี้เป็นการแบบอีกเลเวลหนึ่งนะคะก็จะเหมาะกับคนที่อยู่ในระดับที่เป็น pre-intermediate level ขึ้นไปนะคะก็คือพอได้และประโยคทั่วไป I'm from Thailand my favorite food is ผัดไทยอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะพอได้แล้วแต่ว่าอยากที่จะทำให้มันแบบว่าพูดได้ลื่นไหลมากกว่านี้นะคะเหมาะกับคนที่พอมีพื้นฐานในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็ต้องการอัปเกรดให้มันพูดได้คล่องหลากหลายครอบคลุมหลายเรื่องมากยิ่งขึ้นนะคะหรือคนที่ต้องการแบบใช้ภาษาให้มันคล่องขึ้นใครที่แบบมีปัญหานึกคำไม่ออกมันพูดแล้วมันติดขัดอยู่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้มันเป็นการลงมือทำอย่างที่บอกคือมันต้องเกิดเอาท์พุตแต่ถ้าเกิดเรา เราไม่รีบเราเรียน เราเรียนเป็นแบบเป็น lecture base ไปก่อนก็ได้แต่คอร์สนี้มันจะเน้นการลงมือทำเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะอันนี้แบบอันนี้พูดตรงๆเลยนะด้วยความที่โอ้โหแทบไม่ต้องโปรโมทเลยเพราะว่าทุกคนสมัครมาเร็วมากๆเป็นคอร์สที่ทุกคนสมัครมาเร็วมากเพราะว่าหลายๆคนรอคอร์สนี้อยู่นะคะแล้วก็เป็นคอร์สที่ ทุกคนสมัครมาเร็วมากๆจริงๆเนาะแต่ว่าอธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่สนใจแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันเหมาะไหมก่อนละกันนะคืออันนี้มันเป็นคอร์สที่มันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนย่นระยะเวลาฝึกเองสมมุติว่าถ้าเราฝึกเองมันอาจจะใช้เวลา6เดือน1ปีแล้วก็อาจจะไม่ได้มีคอมมูนิตี้ไม่ได้เราฝึกของเราเองเรารู้วิธีจากคอร์สอย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอันเนี้ยมันเน้นแบบ people power you know so we get into this one big community and we like กระตุ้น we encourage we motivate we do this consistently you see your friends doing it you wanted to do it too เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ต่อเนื่องแบบเข้มข้นนะit's intensive it's quite compressed and intensive มันเข้มข้นในระยะเวลาแบบในระยะเวลาที่แบบแค่21วันประมาณ1เดือนนะคะแล้วก็มันจะเน้นในเรื่องของการฝึกที่การเอาภาษาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันคือเราจะให้เช่นเราจะให้แบบเอาโพสต์อิทเอาโพสต์อิทไปแปะที่ในที่ต่างๆแล้วก็เป็นแปะแบบคำศัพท์ต่างๆแล้วก็ทำไปด้วยกันแล้วเราก็จะเห็นคนนั้นก็ทำคนนี้ก็ทำอัดวิดีโอพูดถึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง all these things but you do this every single day consistently and we design the whole program for you based on educational psychology and behavioral science นะคะก็เอาหลักการจิตวิทยาการศึกษาเนอะแล้วก็เรื่องของวิธีการเรียนภาษายังไงให้ได้ผลไปจนถึงเรื่องของพฤติกรรมศาสตร์ว่าแบบถ้าเป็นแบบนี้เราจะสามารถทำได้ต่อเนื่องถ้าเป็นแบบนี้เราคงยังไม่สามารถทำได้ต่อเนื่องอะไรเงี้ยค่ะก็เพื่อเอาตรงนี้มาดีไซน์ออกมาเป็นหลักสูตรแล้วก็เป็นกิจกรรมให้ทุกคนได้ทำกันตลอดทุกวันเนาะแล้วก็อาจจะเป็นเหมาะกับคนที่คล้ายๆกับนะเรียนภาษาคล้ายๆกับนะก็คืออาจจะถ้าไม่นั่งจำ grammar อาจจะไม่เอาแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าให้ฝึกจากการดูหนังฟังเพลงดู YouTube พูดตามอะไรเงี้ยโอเคอันนี้จะค่อนข้างเหมาะแต่ถ้าใครต้องการแบบหลักการมาขอแบบดู12เทนอันนี้เราไม่ได้มีสอนนะเราจะเน้นเรื่องของการใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่าเนาะถ้าไม่มั่นใจว่าเลเวลภาษาเราเนี่ยถือว่าเรียนได้ไหมมันจะมี self assessment form นะคะสามารถไปที่เว็บไซต์ก็ได้หรือว่าดูในลิงก์ข้างใต้ก็ได้นะคะเดี๋ยวแอดมินส่งให้เนาะหรือว่าจะดูใน YouTube ก็ดูใน description ได้เลยนะคะตรวจเช็คระดับภาษาได้ฟรีเนาะจะได้รู้ว่าเราเหมาะกับคอร์สนี้ไหมนะคะสำหรับใครที่สมัครก่อน
วันที่7มีนาคมนี้นะคะมันมีส่วนลด 2,000 บาทเป็นส่วนลด early bird นะคะเป็นส่วนลดพิเศษสำหรับคนที่แบบว่ามือไวใจง่ายไม่ใช่แล้วเล่นนะสำหรับคนที่คอมมิตตั้งใจนะคะแล้วก็สมัครมาก่อนวันที่7มีนาคมนี้นะก็จะมีส่วนลดคือปกติแล้วมูลค่าคอร์สอยู่ที่ 17,000 บาทนะคะและก็ปกติแล้วเนี่ยเราจะให้ลงทุนอยู่ที่ 8,990 บาทแต่ถ้าสมัครมาในภายในวันที่7มีนาคมนี้ก็คือจะอยู่ที่สมัครได้ในราคา 6,990 บาทได้เลยนะคะแล้วก็จริงๆนะว่าอันนี้ก็ประมาณนึงแต่ว่าประเด็นก็คือคอร์สนี้มันรับจำนวนจำกัดเพราะว่ามันเป็น activity base คือมันเหมือนเป็นค่ายภาษาอังกฤษ21วันแต่ว่าทุกคนสามารถทำในที่บ้านออนไลน์ได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่สะดวกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างเป็นเหมือนเรามีกิจกรรมกันทุกวันอะนะนี่คือแบบว่าตามหลอกหลอนเลยนะ Our team will always be like hey it's another day another checklist let's see each other we encourage we always have activities every single day so it's really intensive very rich in activities เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องใช้resource และทีมงานพอสมควรเราก็เลยรับได้จำกัดจริงๆก็อยากเปิดรับแบบไม่อั้นนะแต่ว่าอยากดูแลทุกคนได้อย่างทั่วถึงนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สมัครมาก็นะยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าเราจะเปิดได้วันที่เท่าไหร่เราตั้งไว้ว่าเราจะปิดรับสมัครวันที่16มีนาแต่ทุกปีคือมันก็จะเต็มก่อนทุกปีเพราะฉะนั้นก็อย่าต้องขออภัยณที่นี้ด้วยถ้าเกิดสมมุติต้องปิดรับสมัครก่อนกำหนดนะคะแล้วก็yeah that's all I can say I'm so sorry I will try I have been trying we have been trying to like come up with a solution to take in as many people as possible but right now we can take up to a certain number from what I know we can take up to 100 and right now I think already like almost 20-30% is already booked somehow so it's quite yeah it's the seats are limited ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยนะคะแต่ก็จะพยายามรีบแจ้งทุกคนแล้วก็มีพี่ๆน้องๆที่จองมากันตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะตอนนี้เปิดแล้วนะคะในที่สุดตารางเรียนจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนตารางเรียนจะเป็นแบบนี้เนาะ we start from March 19 นะคะเราเริ่มเรียนกันในเดือนหน้านะคะวันที่9มีนาคมนะคะถ้ามันจะมีไลฟ์ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะคะ we have live lessons interactive one on Facebook นะคะแล้วก็แต่ว่าถ้าทุกคนเข้าไม่ทันวันไลฟ์วันไหนสามารถกลับมาดูย้อนหลังได้ตลอดเข้าใจว่าบางวันก็ต้องไปทำงานนู่นนี่นั่นเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีไลฟ์ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์ตอน 20:00 นเป็นต้นไปนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่เป็น group video call session ลืมบอก group video call session เนี่ยจะมีให้ทุกคนจับกลุ่มแล้วก็มาฝึกพูดคุยผ่านวิดีโอคอลจริงๆนะคะจะมีพี่เลี้ยงทางภาษาหรือ language parent เนาะคอยจัดกิจกรรม facilitate แล้วก็ให้ทุกคนได้ฝึกพูดออกมามากที่สุดแม้จะเป็นออนไลน์แต่ทุกคนจะได้ฝึกพูดโต้ตอบ interact กันจริงๆนะคะประมาณนี้แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่พิเศษเพราะว่าเรากำลังจะมีกิจกรรมพิเศษที่เป็น special ต้องกระซิบด้วยเป็น special bonus นะคะสำหรับใครที่สมัครมาในรุ่นนี้เราจะมี surprise พิเศษเดี๋ยวค่อยเฉลยทีเดียวตอนในคอร์สโอเคนะคะแล้วก็มีกิจกรรมต่อเนื่องทุกๆวันตั้งแต่19ถึง9เมษายนนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนด้วยกันนะคะก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ถ้าอยู่ใน YouTube นะคลิกไปที่ลิงก์ใน description นะคะมันจะมีลิงก์ใบสมัครอยู่นะคะแล้วก็ถ้าใครอยู่บน Facebook นะตอนนี้มีลิงก์อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ Facebook เราใส่ไว้ให้ในลิงก์แล้วนะประมาณนี้โอเค alright I think that should be it แต่ถ้าอันนี้บอกทุกคนนะไม่ได้เหมาะกับทุกคนเสมอไปนะคะถ้าใครที่ไม่ได้ฉันไม่ได้ต้องรีบเร่งรัดว่าฉันพร้อมที่จะลงมือทำคือมันกิจกรรมมันจะแบบว่าจะเต็มมากๆเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเหมาะกับคนที่อยากแบบลงมือทำฉันพร้อมลงมือทำแล้วเห็นผลแบบเร่งรัดนะคะแต่ถ้าใครที่แบบI want to take my time ฉันอยากที่จะค่อยๆเรียนค่อยๆเก็บความรู้เทคนิคต่างๆแล้วค่อยๆเอาไปปรับใช้มันก็จะมีคอร์สออนไลน์ที่ทุกคนสามารถจัดเวลาเรียนเองได้อยากเรียนเมื่อไหร่ก็ได้อยากที่จะ
เปิดเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้ดูซ้ำดูย้อนหลังเท่าไหร่ทบทวนได้หมดนะคะก็จะมีคอร์สต่างๆเหล่านี้สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.ฝรั่งอ่านหมอ.com ได้เลยนะคะจะมีคอร์สตั้งแต่คอร์สที่ปูพื้นฐานเนาะสำหรับคนที่ต้องการใช้ conversational English พูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันทั่วไปเนาะไปเที่ยวต่างประเทศมีเพื่อนฝรั่งพูดได้หรือคนที่ต้องการใช้แบบ business English professional English ต้องการ present ต้องการเขียนอีเมล job interview อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะหรือว่าใครที่ต้องการที่จะได้ know how หรือ resources ต่างๆในการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับใครที่ได้ภาษาอังกฤษในระดับที่แบบอุ๊ยฉันอยากที่จะออกมาสอนภาษาอังกฤษและแต่อยากที่จะทำออนไลน์เราก็มี Teach English at School ที่เป็นเหมือนกับรวม know how tips tricks resources community สำหรับการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ให้ด้วยนะคะโอเคโอ้โหคณะ The Rapper มากyeah that should be it for today วันนี้ rapper มาก I hope you don't mind so yeah I think that should be very much it for today I will see you again we will have a special live again this week นะเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์อีกครั้งหนึ่งน่าจะอาทิตย์นี้ so I will see you around นะคะสำหรับใครที่เรียนอะไรดีทำอะไรดีมีไลฟ์อะไรยังไงวันไหนสามารถแท็กเข้ามาพูดคุยกันได้แอดมินและทีมงานของเราก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลได้เต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Inbox หรือว่า Line Official นะคะ Alright if you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friends and your family so that all of us can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line Official. ไม่ลืม Okay, thank you so much for tuning in. Thank you for sharing. Thank you for joining us. And good night. I think that should be it for today. Thank you so much for tuning in today. I will see you around again very, very soon. Have a good night. Bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ Bye.